My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Ndipemphere Atate Mulungu wathu titi zikomo chifukwa cha nthawi yabwino imene mwatipasanso mmawa muno kuti mutilankhule mwapadera. Mutayamba kulankhula masabata atatu apitawo, pamene tikumangirira zonse pamodzi. Mulungu wathu tifuna tikuoneni maka pa nthawi ija pamene mudzanena kuti wachita bwino mwana wanga, lowa mu ulemerero wa Atate wake. Pamenepo tidzatumpha kudziwa kuti zimene timachita pano sizachabe ayi, koma kuti kalipo kamene mwatisungira. Chitani ichi Mulungu wathu, ngakhale amene atikubwerawo afulumizitseni kuti zadyere limodzi zimene mwatikonzera. Izi tapempha kupyolera mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mpingo ni mangoti tingothamanga pa mawiki atatu amene takhala limodzi. Choyambirira ine nimati abusa athu wabwera, koma nimati ndithokoze abusa Kanyenda. Inu nzosowa I tell you, ife taenda mipingo yambiri kwa basi apa mbusa kuti apereke kwa wina aliyense si chophweka. Don't take it for granted. No, izi simpikisano ayi. Munthu aliyense anapatsidwa mphatso. Tinotamverani si kawiri kuti ambiri alole nkumakhala ndi alendo kawiri monga meze kuchitikira kuno. Ichi musachitenge ngati chophweka. Ifeyo taphunzira zambiri pamene papa. Tere kwathu tachitaso talengeza programu tafeso tikuona kuti ngachite bwanji kuti nanga si chifukwa chokuti kukabwera mlendo zambiri zimachitika. So tiyamika Ambuye chifukwa cha masomphenya ya abusa komanso kudzichepetsa kwawo abusa komanso gulu la chipembedzo. Ambuye apitilize kukudalitsani maka pamene tikumangirira zonse lero, ngakhale kuti Sunday tikhaliranso limodzi. Tichite ichi. Wiki yoyamba ija ndinadzakhazikika kwambiri pa chipulumutso. Ineyo niwona kuti ngakhale andipatse topic yanji kaya mmaskomu nditama university kaya ku College of Medicine kaya kuti boy girl relationship ningapeze bwanji bwenzi langa loti ni pale ngenda enkwati ine kaya apereke topic yanji choyambirira chimakhala chipulumutso. Chifukwa ukaphonyana ndiye ichi apa zonse zimene umafuna zichitika. Tsono munazandi ikanso momwemo kuti tiyambe motere. Amayi abambo tamvani, ngati pali china chofunikira kwambiri, make sure dzina lanu linalembedwa. Icho chokha musaphonya. Zina izi palibe kanthu, koma yesetsani kuona pa inu nokha kuti na dzina lanu Yesu analemba kumwamba. Chifukwa atati walemba Yesu dzina lanu, zina zinzophweka. Mateyu 6:33, uthange wafuna ufumu wa kumwamba ndi kuchita chilungamo chake. Zina izi ndikukhala ngati basera adzangokuonjezera basi. Basera samapereka usanagule tu ayi. Kuti ungangopita pamene musanagule ndipaseni basera angapereke ayi. Umayamba wagula peza Yesu, tsono ufuse zina izi pambuyo. Koma Yesu number 1. Tsono pamene wampeza Yesuyo tinadzaona kuti uko sitikafanana malinga ni zitakataka zimene kumuchitira Yesuyo. Tsono zitakataka izi sikwangoti kubwera ku chalichi ayi, koma uko ukatuluka muno ninali wanjala unandidyetsa, ninali mwakuti ntchito zimene the character of Christ in you kuti anthu akamaona azikhumbira kuti ujayi chichani chikuchitika. Koma tsono azikukhumbirani osati chifukwa cha inuyo ayi, koma amene ali mkati mwa inu, amene ali kuchita zodabwitsazo, ameneyo ndiye Yesu. Haleluya. Yes, sabwezera choyipa kuchoyipa. No, what is the difference with the people of the world? Nangatisiyana nawo bwanji anthu akunja.
kuti munthu chimupweteka kwambiri akakuchita choipa iwe mbwezere chabwino chimamupweteka kwambiri chifukwa iye expectation yake nkunena kuti abwezera basi, koma m'malo mwake wachita china chake chomuthandizira iyeyo. Koma chimamupweteka ndi ulaliki. Tsono abale, tinayenda monsemu titaona kuti talandira Yesu, ndiye tinadzaona kuti tinadzalowa pa mayesero owopsa kwambiri, ndipo tinadzaona adani atatu adani. Number 1, thupi lini zofuna zake nzapa dziko lapansi pano, chifuna chidyeretu pano, ndipo ichi chimafuna chizidya zabwino za daily, sichifuna kwangoti nchunga nyemba no, chimafuna chizidya. Nesa mwina chimamva menti maimba moja kuti menti kanjoya kumwamba chira anzanga kanjoya ngeretu pano, koma chikutivutitsa kwambiri ndiye ichi chithupi ichi. Ndipo tinanzanena m'malo mwake Satanaso amadziwa. Is this working? Okay, it's okay? All right. So m'malo mwake Satanaso amadziwa, ndiye muja nimanena kuti kubunda ine monga waziweto ine ndimaona zimene zimachitika. Ndini buchara mtimapha ng'ombe, nkhuku, mbuzi, chani, nkhumba, koma ngati pali nyama yovuta nkhumba kuti uitenge zipite ku buchara kaya mphuno ija kanchani zimamva msanga fungo. Tsono zimene timachita 2 days osazipasa chakudya, ndi mkaulowa ni koma zimalipeka yina inazakweza niupita kuti kuli buchara inabwerera mkuti Satana watengaso zomwezo, koma mijedu, zigololo, kachasu, koma anthu kuli kukhala ngata kunjoya. Ukanadziwa, go back chikwa kudziwa chimene yakuchita, komanso osamangotengera zinthu popeza kuti anzanga kuchita chomwecho inenso momwemo. Nimanena za ngati timati flock instinct, pachingezi chake timati flock instinct, a group of sheep, nkhosa zikati gulu timati flock. Sono zimachita monga mmene yotsogorayo yachita, ina zina zonse zizachita chomwecho. Ndiana asikula kukana muna mapuzi aya ndetiye kufamu ndinotenga nkhosa zinalipo 50 tiyeni mukaone zimene zimachitika. Ndiye tafutika khora lilapa tazitulutsa nkhosa izimakhala ndi leader. Nkhosa zija imakhala zina zonse zikubwera pambuyo, kazikhalapo zitatu apa, ndipo zina zikutsatira zimene zichite zija. Ndiye uko kunali mtsikana uko mnyamata chingwe gwira chingwe ukogwira chingwe. So chingwe chake kuti not very high, koma chiona kuti nkhosa ikaona ikhoza kutani kurumha, gwira iwe wagwira inu nosa nyamata taise nkhosa zipita ziwiri zinayambira zija zaona chingwe yatumha 1 2 3 nadzaverenga mpaka nkhosa 20 zikutumha. Ndikuti siyani pasi chingwe, wasiya pasi muone izi zina chingwe tatani tasiya, koma izi zonse izi zikubwera nkuzatani pamene pacha nkuzatumha. Tsono ina inali kumbuyo kweli nayo ina zatumha. Tenti igwira imeneyi kufunza iwe kuti pacha pa umatumha chiwo chachani yankho ndicha anzanga natani chose ziwika bwino kuti kungoti kuti anzanga natumha basi nkuti ino anyamata kodi kukhwefura nchani anzanga kukhwefura basi not even knowing the meaning. Tanthauzo lake salidziwa. Inu kumeta mbali uko anzanga kumeta mbali basi. Pali zina za chinyamata zimene ife timatengera, pali zina za dziko lapansi zimene timatengera zosadziwika kuna kuti kodi maka chikuchitika njani. Flock instinct. Ineyo nifuna ndi nene kuti ngati wina akutsatira Yesu, flock instinct ikhale yona kuti pose anzanga kutsatira Yesu zikanakhala bwino kwambiri. Haleluya. Koma sizotero ayi. So tinazaona zimene zizi, titaona mdani uja thupiri, taona za dziko lapansi mpikisano okhaokha, manyumba, magari moto, kavalidwe, chanja zokha. Tsono pali iye mgerekezi akugwiritsa ntchito zimene zozo, ndipo tinati mukanizeni ameneyo, resist him, ndipo adzakuthawani. So tinazaona kuti tichita mbwanji kumuchita resist. Tinazaona mawu a Mulungu, tinazaona pemphero lija, zonsezi kumenyana naye mgerekezi uja. Komanso tinazaona kuti kodi ndingadziwe bwanji kuti ineyo ndine wopulumutsidwa. Ndipo taona zonse zija kuti munthu amanama,
koma chimene mulungu wanena sanama. Ayi ife pano bwezi tonse titalandira sapato, anatero mkulu uja, koma ayi musamutsutse, ayi isi yekhayo, ayi si yekhayo kwathu ife timalonjeza zambiri. Ine nkuti koma sinodi ikanakhala pansi nkukhalanso ndi vumbulutso lina lake akutisenzesa china chimene iwonso sathanso kunyamula. Ayi ndithu amati Bible mmanja uzitsatira zimene ndine uzinena kuti kulonjeza muzina kuti ndilonjeza. Kodi ulonjeza kuti udzawerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, kuti uchikutani ngati sudziwa kuwerenga upeza mzako azikuwerenga tsiku ndi tsiku, nanga sukufuna ubatizo yankho timati cha kumulonjeza Mulungu inu zolonjeza zinamiza benawa. Mulungu ndiko tichalembedwa tu chimenechi. Mulungu tu mukalonjeza mwalonjeza. Pamene paja anzatu angoma ati sifewesereko lizakhale ngatilo latifewesereko ndithu. Kodi osati kulonjeza kanya I don't know how best kuti vumbulutso lingabwere bwanji. That one is a very hard one. Very hard. Because even themselves cannot do it. So Yesu akuti ino atsogolero you load over people which you even cannot carry inuyo. Inu simuthaso unyamula kwa tsichika vantu kuti anyamule zotere. Tikanango khalanika vumbulutso kena afewetseko pang'ono kuti kodi mupangana nayo Mulungu kuti kapena kati tibwanji kaya kuti muzidzawerenga mawu pafupi kana chani zakwangoti daily ndilonjeza kuja kuti chaima valemba kuja, and anything you do which does not comply basi ukafusidwa. Mwaona ambuya zitikhululukira, ayi mavumbulutso azibwerabe nthawi ndi nthawi. Tsono izi zimachitika, komanso tinadzaona kuti kodi tingachite bwanji ndi samale kuna kuti mpatulo kadzachitika abale kumwamba kumene kwapita kukonza malo ya inuyo ndi ine si kwa masewera. Tsono chi upstairs 2400 kilometers mpanda nyumba kazi kulekezera pati. Tsono kaya amene mama distinction kaya azikhala pamwamba apo kandi pati kaya koma nyumba zizosiyana yanu ili konko malinga ndi zimene mukuchita. Mulungu akakhala pakati, nobody wamuonapo Mulungu, kulibe amene anamuona Mulungu kukhala ndi moyo. But we shall be the first ones kukamuona Mulungu as he is. Kulibeso kuti Calvary family Livingstonia Nkoma chani Assemblies ayi uyo tusi tukumpembeze tikumuona. I don't know kuti kaya maoneka bwanji tikakhala oyamba chivumbulutso 22 ndime ya 4 ndananga chite mango 22 verse 4 tikakhala oyamba kukamuona Mulungu maso ndi maso ndipo ndithu mayina ayo takale mbedwa tizikanyamula dzina lake la Mulungu. 22 verse 4 chivumbulutso. Microphone kubwera. Mike. Yes. Nadzaona nkhope yace ndipo dzina lace lidzakhala pamphumi pawo. Yeah, icho lichichewa koma pa Chingerezi they will see him as he is. Tikamuona nkhope yake Mulunguyo. So ifeyo we shall be the first one. Palibe anamuona bo Mulungu kukhala ndi moyo. Ayi tikakhala oyamba ife. Mwaona? So all of those things. Komanso tinadzaona. I don't want to talk about this one. I don't want to talk about this one. Ichi chimanivuta kulankhula kwake koma ndilankhulebe kwa iwo amene atsala, kwa iwo amene mkwatulo atsala. Thank God waperekapo kampata ngati ungathe kupirira, koma chaulere wakana so ngati ungathe kupirira cha mapisi ndipo tinawerenga apa ndi apa imfa idzathawa 7 years sikudzakhala imfa mapeto ake ngati ungapirire. So taganizani kachilango koyambira kufewa kacha timahachi za michira ya itali zetu za poison mano ngati mkango zidzakungokuluma kani zitatu zili pa iwe zangokumamatira for 5 months suufai. Tsono mchirawu poison yake zinkhanira scorpion. So akudutsa tu mwandu ayi ukangoti tikudinde basi zikusiya. Ndani angapirire? Mzimu woyera palibe
ambiri ndipo sadzaonanso kuna kuti ziva akubwerapo ndi ndinde kuchita kuwathamangira. Koma inuyo pano nchaulere. Tsono ukapirira cha nambala 1 ichi kuichirako cha nambala 2 cha nambala 3 mpaka the west ukapirira all the 7 years ukuita nabe dzina la Yesu ndadza kugwira pa mutu ndi chimpeni kudula mutu ukafa chotere ndiyo katipesi tsopanoko. Abale ayi satero ndife ayi sinu nokha koma babanja pano achibere anu ndi azatu onse komanso tinadzaona kunena kuti abale ifeyo we are ambassadors ndife nthumwi za Mulungu pamene tilipo malo asinthe akuti when you are in the world do as the world does. Ayi koma kumene kwapita Yesu za dzikozo zisinthe chifukwa kwabwera wosasintha masiku onse ndiye Yesu. Sono pamalo panopo ku business kwanuko zisinthe malinga ndi inuyo chimene chili mwa inu ndiye Yesu. Tinazaperekera umboni wa ku Holland uja ati tisaone ku Holland watu ndikuti konkuno kumene tikukhala kuno tiyeni chifukwa chakuti anthu ationa ifeyo zinthu zisinthe. Izi timachina choncho ndi samale chabe. Tsono lero ndeti kutasono tione kuomba nkota. You know, I gave in ujeni zulo ninapereka ujeni kwa ma stationary ndiyovuta ni maganiza zifikala kapena 200 kuti pa bench iliyonse ziwiri kuti muziona. Koma unfortunately stationary yativuta ndipo zilipo 20. So 20 I don't know how best I can do because pakana khala ujeni timachita za PowerPoint. Koma it's late now. So chimene tichite tingagawe bwanji. Ungagawe bwanji koda tsogoleri zipo I don't know. Kuti pa bench chimodzi kapena I don't know. Tingachite bwanji. How best can we do? I can't know. Chwana ngasi wena ruku ndiye I don't know. Koma nchofunikira kwambiri chifukwa ichi ndi samale ya zonse zimene taphunzira pano. Nakuti tikafike kumwambako zifunika kuti tingachite bwanji. So ndimati kuti ikhale remote ndithu. Kodi uku mwafika kungatu zikwana zini by far. Koma ino amene ku office kwanu kaya chani mukhoza kuchita ujeni mukatenga pokope imodzi mukhoza kukachita ujeni kuti bwino lino that iyo zikhala makopezi anu kuti kapati zifunanso ayi izo ndi zanu ndithu. Uku zangokwana ku chimodzi chokha ziwiri. Okay fine. All right. Apa tinena za kusenza ntanda. Tiyeni tiwerenge mawu pa Luka 23. So izi sisiyeni guys. Taikani pena pake. Luka chapter 9 rather. Sorry, not 23. Luka 9 verse 23 to 26. Luka 9. Awo chakumbuyo uko nazo. Kodi ntabwerani kuno kufupi tabwerani kuno mwantalikira kumeneko kuti lero tilipo ochepa. Tabwerani ndi sunthani. Bwerani kuli maro kuno. Tabwerani zisakuphonyeni zimene ziyayi. Tabwerani ndi tutafikani. Luka 9 tiyamba verse ya 23 kulekezera ndime ya 26. Luka 9 verse ya 23 zakusenza mtanda. Ndipo iye ananena kwa onse, ngati munthu afuna kudza pambuyo panga adzikanize yekha, nanyamule mtanda wace tsiku ndi tsiku, nanditsate ine. Pakuti amene aliyense akafuna kupulumutsa moyo wace iye adzautaya. Koma amene aliyense akataya moyo wace chifukwa cha ine iye adzaupulumutsa uwu. Pakuti munthu apindulanji akadzilemereza dziko lonse lapansi nadzitayapo kapena kulipapo moyo wace. Pakuti amene aliyense adzachita manyazi chifukwa cha ine ndi mawu anga, Mwana wa munthu adzachita manyazi chifukwa cha iye, pamene adzafika ndi ulemerero wace ndi wa Atate ndi wa angelo oyera. Koma ine ndinena ndi inu zoonadi, kuli ena a iwo akuyimirira pano
amene sadzalawatu imfa kufikira kuti adzaona ufumu wa Mulungu. Amen. Ifeyo anthu mphaso zosiyana-siyana ndimafunsa akazi wanga dzulo usiku ndikuti kuti nyimbo ija mayimba bwanji kuti niyesere kuyimba usiku mtezi ndimalephera kwa basi, koma ndikudziwa kuti anzanga ino ena you are highly talented muyidziwa bwino, ndimafuna tiyimbepo imeneyi ija mali tiseze ntanda timulondo timati chani kuti nyimbo imeneyi imeneyi jayo tiye tiyimirire. Aiyambisa ndani timpase maiki imeneyi ja koma imeneyi ja yes titsogoleleni. Abale mwaitanidwa ndi Yesu Kristu, mwaitanidwa ndi Yesu Kristu, tiseze ntanda timulondole, tiseze ntanda timulondo ino ino ntanda timulondole. Abambo mwaita nyimbo iyi ikuoneka ngati ndi yayifupi, koma it is loaded with a meaning. Mtanda uja ndi uwu na kusenza mtanda ndiye uku tawerenga mawu ngati mufuna ine kutsata ineyo senzani mtanda wanu teile amati tsiku ndi tsiku, every day carry your cross. Osati mtanda wa Yesu iye ananyamula wake, koma musenze mtanda wanu tsiku ndi tsiku. Tsono kodi mtanda ndiye uti? Papa ndiwemba kugona chikhristu sotamvani. That's why nafunisitsa aliyense akhale ndi kopi. Mwaona mtanda weti ndodo ndizingati ndodo zili apa 4 nanga ndifuna ndiuone inuyo ndodo mukunyamulapo zingati pa 4 pa ndikuti mwauona mtanda weti ndodo ndizingati 4 apa ndikuti mtanda mwauona ndodo ndizingati tsono ineyo ni makonda chechi yathu CCP uku usually timakhaso ndi mtanda pa uchene ambiri machechi ambiri. Kaya mukudziwa kuti imeneje ni summary ya malamulo 10 apa pansi apa ndalipa mani ni malimba dzina langa Wales. Lamulo loyamba mtanda this vertical angle yoloza kumwamba Wales up Wales, konda Mulungu wako ndi mtima wako onse ndi moyo wako onse ndi mphamvu zako zonse. Choyambilira is the vertical relationship between you and God. Mtanda huu ukuonetsa kuti kodi zili bwanji ndikuti apa mulembepo dzina lanu nachisale konda Mulungu wako ndi mtima wako wonse ndi nzeru zako zonse ndikuti pansi apa pansi apa nati mani pakhale dzina lanu konda Mulungu wako ndi mtima wako onse ndi nzeru. Apa ndikuti wapereka moyo wako kwa Mulungu. Apa pakakhala kuti pali bwino apa sufuta
ndikuti apa zikakhala kuti zili bwino apa the vertical relationship ikakhala kuti ili bwino, horizontal relationship siyivuta. Koma zikapindika apa ukunso ndio chikwa afiti akuyendera limodzi, wakuchene mahule akuyenda okhaokha oledzera nanga apa papindika apa zikumveka. That is why mind this one, no matter what happens, kachichitike kaya kubanja kwanu kaya mpantchito panu, zisachite kuti izi wononge ubale uli apa mmalo mwake, zizibweretsa kuti ino muzibwera pafupi kwa mkweni ndi Mulungu wanu. Haleluya. Chifukwa kukhala kwa pano nkuti apa zikhale zili bwino. Haleluya. Tsono mtanda zilipo 4 ndodo ndi 4, koma kuti zikhale 4 ndodozi nchifukwa cha msumari uli pakati nkuti ndodo nzingati apa, koma kuti uchedwe mtanda nchifukwa cha msumari taukhoma pakati. Ngati msumari uwu sukhala wolimba, msumari uwu ndodo zina zizitani ziziyenda ukhala so mtanda ngati hayi. So tione msumari kuti mtanda ukhale mtanda. Msumari Yohane 15 ndime ya 5, msumari wake ndi uti? Yohane 15 tawapasa ni mic aja kaya ndi uli wina aliyesamana ni mic aziwerenga. Yohane 15 tifuna tione mtanda lero, ndi mtanda basi. Samaria zonse zimetakhala kuchita. Verse 5. Yes. Ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi zace. Wakukhala mwa ine ndi ine mwa iye, ameneyo abala chipatso chambiri, pakuti kopanda ine simungathe kuchita kanthu. Abale tamvani. Mtanda kuti ukhale mtanda pafunika msumari. Msumariyo ndiye Yesu. Mukangoti mwamulandira Yesu, tamvani, monga mmene zinachitikira wiki yoyamba ija, mwamulandira Yesu mwakhoma msumari apa kuti ukhale mtanda. Tsono apapa msumari ukankhala wogwedezeka kwangoti popeza ndine church member, ndine mkulu wa mpingo, ndili mkwaya, Yesu ulibe, izi siziyenda. Koma pakhale Yesu pakati apa, inuyo mwamulola Yesu kukhala mbweni mpulumutsi wanu. Tsono mukamulola Yesu, tamvani zimene muzichita tsopano. Cha number 1 pansi apa pali cha pansi apo cha pansi apa ndi chani werengani kuti wa Jamaica nayo wakupasana tawapasana. Let her remain with the mic waziwerenga maro ambiri. Yeah, or anybody who can volunteer. Yeah, fine, leave it with her because she will be reading again and again. Yes. So no apa tanena kuti tikhale mwa Yesu mwa ife. So no zikachitika zimene zizi tione nchiyani chimechichitike. Yohane 15 ndime 7. 15 verse 7. Ngati mukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, pemphani chimene chilichonse muchifuna ndipo chidzachitika kwa inu. Okay, tiyambe cha mmwamba. Mwachiona mmwamba mwete? Ngati tikhala mwa Yesu ndi mawu ake a Yesu mwa ife, abale chija timanena chija nakuti chiyende bwino chikhristu. Moti nkhoma sino dipena sina lako yayi. Pafunika tiziwerenga mawu tsiku ndi tsiku. Kodi ulonjeza amaona pati? Apa. Amaona apa. Ngati ukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, then akubwera kupansi uko. It's conditional. It's conditional. Ngati ukhala mwa ine, mawu angaso akhala mwa inu, then condition ndi pempha china chilichonse. Pempha china chilichonse ndipo chidzachitika kwa iwe. Popemphera abale tamvani. Tikamapemphera osamangopemphera kwangopempherapo. No, quote scriptures. Tamukumbutsani Mulungu za mawu amene ananena iyeyo. Pachimene mukupemphacho mukumbutseni Mulungu. Nkuti dzina la Mulungu lili pansi, mawu ali pamwamba. Amacha respect mawu ake kwambiri kuposa dzina lake. Tsono inu mukamukumbutsa Ambuye munanena kuti, Ambuye kunalembedwa, Ambuye. Tsono mukupemphera mukulira ndi matenda kodi mukumbutseni munanena Ambuye kuti mikwingwirima yanu ine nthawi iyo pano ndikulandira mchiritso mene mu dzina la Yesu. Kuti ndi chani chimene kumbukirani mawu, mpemphero mumveke mawu.
osangopemphera ulaya tikupemphera odwala kuka mu Central Hospital ena Roma kukamu amen. Remind him what he told us. Tamukumbutsani Yesu zimene iye mawu akuti chani. Sono apa ndikunena kuti mtanda ndodo iyi ndodo iyi yoloza kumwamba iyi. Inu mtalola Yesu khazikikani mu mawu. Mungakhazikika mu mawu, pempherolo lizichokera mu mawu, likhale mu mawu. Zimene zimamukondweresa kwambiri Mulungu. So zitatero, this is what we call vertical relationship. Ubale wa pakati pa ine ndi Mulungu kumwamba. Vertical relationship. Pakati pa ine ndi Mulungu. So tione popeza apa taziona, tione ubale wina kuti ntchito yanga ineyo ndi chani. Popeza ineyo Yesu ndamene yoyo, so ndione kwa mzanga wokhala naye, wochita naye business, wapa banja panga, kuti ineyo ntchito yanga ndi chani kwa iwowo. Popeza ine zanga zayera apa, so nanga awa ni kukhala nawo horizontal relationship pakati pa ine timanena kuti ukonde Mulungu ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru yako yonse, ndi chuma chako. Number 2, konda mzako monga uzikonda iwe mwini. We are talking of horizontal relationship. So tione kuli ku horizontal kuli bwanji. Tieni Yohane 13 ndime ya 34 ndi 35. Yohane 13. We are talking of horizontal. Yohane 13. Yohane 13 34 to 35. 34 to 35. Ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzache monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzache. Mwa ichi adzazindikira onse kuti muli akuphunzira anga, ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzache. Abale, ngati ife Kristo katoka kudana, tsono munthu wakunjayo atitsatira bwanji? Pa ife tokatoka Msonkhamanja, nkuti pa ife tokatoka amene timachedwa ndi dzina la Yesu pali kukhala chidani. Awo akopeka bwanji. Ichi chikusowa kwambiri. Chifukwa chake abale, tamvani, tili banja limodzi, bambo wathu mmodzi, ana fuko limodzi. Tiyeni tikondane. Chikondane chake nchiti kodi? Mzanga kuvutika chotere, usadikire kuti mpaka kwa apemphe. Iwe ukudziwa zimene mzako akudutsamo, chitapo kanthu kwa mzakoyo. Tsono aena akaona nchani kuti pachatundi ana Mulungu aja, akopeke ni zinthu zimene timachita pakati pathu zikumveka. Chimenecho ndi chimene Yesu akufuna, tikhale okondana wina ndi mnzake. Koma hayi ndithu pakati pathu chikondi chichasowa masiku ano. Chifukwa chake nanga how would they get attracted? Enawo akopeka bwanji. Tiyeni timalize Yohane 15 26 27. Yohane 15 verse 26 ndi 27. Yes. Koma pamene wafika Nkhoswe amene ine ndidzamtuma kwa inu kuchokera kwa Atate, ndiye Mzimu wachoonadi amene atuluka kwa Atate, iyeyu adzandichitira ine umboni. Ndipo inunso muchita umboni pakuti muli ndi ine kuyambira chiyambi. Tamvana bale, ntchito yotembenuza munthu si anu. It's not my responsibility kutembenuza munthu. Ndilibe mphamvu imene iyi. Ineyo ntchito yanga nkungola zotembenuza munthu ndi ndani? Mzimu woyera. Mzimu woyera. Ino ndi chiloud speaker. Kapena kuno kufozi zichitika kwatu ku 25 kumadzulo, amadikira kuti madzulo aliyese wakhala kati wagona. Chile msonkhano mawa pasukulu pakarambo primary, msonkhano ndipo amapita mu malaini mose noise msonkhano akangotero basi wakagona, wagwira ntchito tu wamaliza tu yatinanga ngati simpita ku msonkhano kuja uyu ntchito yake sanagwire wagwira iye zake zachitika. Nkuti inu ntchito yanu nkungolankhula za chipulumutso Yesu zimene anakuchitirani. Kaya uyo zimtani ama yakudziwa kwambiri. Ine nikapita pa filling station, wose pa filling station na undidziwa kwambiri. How are you? You feel baba. How are you? I am fine. No, you don't look fine. Are you sure you're fine?
Do you know the word define? Ndili bwino kale. Uli bwino iweyo. Akoma kuneka tusuli bwino. Ukudziwa liula ukhala bwino. Ukudziwa. Amene ali bwino ndi Yesu. Uli ndi Yesu iwe. Ale ndi na Yesu. Ali kuti ali kumwamba. Ulibe. Yesu sakhala akhala mwa iweyo. Hallelujah. So na aseke wadzaza fiwe. Ndatanibe ndalalira. Paliponse pamene ndifuna ndinene kwa za Yesu zimene anandichitira kumuuza munthu. Tamuuzani munthu. Imunjira ina iliyonse. Kuti ni ma WhatsApp abwera aba zimene wena akunyozana nazo bantu akungoona ma pornography kachani ino pamene paja mukhoza mu magulu muja kunenapo za Yesu kwa wina aliyese. Take advantage. Even pama technology amene tinawo koma hayi ndito tikungokhala pe basi ngobwera pano sandipitirire yes iweyo tachitapo kanthu kwa wenawo mtanda uwu akuti musenze mtanda umene uwu deire ndikuti deire pemphera deire mawu a Mulungu deire niziuza wina za chipulumutso chimene chaulere cha Yesu deire ndiko wake ukatere ndi kusenza mtanda deire mtanda wake tusuja nomvara zatu kuti deire wa kusenza mtanda zikanakhala choncho nikanakula zambiri nkwango kupatsana tiye senze ayi koma chimene akutanthauza ichi mtandawo kukhala mbawu uli ndi Yesu one msumare waukulu msumare ndiye Yesu ukakhala ni msumare ndiye tsopano khala mawu ukakhala mawu ukhale wopemphera tauzaso wena za chipulumutso chimene wona chiupera mwinjira ina iliyonse kuti ndi pamene popo taonetsa za chimene kudzera mu chikondi chimene umakhala kwa anthu amene uli nawo chifukwa cha ichi umenewo ndiye mtanda. Lero timafuna kuti tiwombe mkota kuti zimene taphunzira za chipulumutso za mayesero za mkwatulo za kuti tsimikizira ndife kupulumutsidwa komanso ndi zina zoterezi koma abale chimene Yesu akufuna aliyense wa ife akuti senze mtanda tsiku ndi tsiku nkumutsata iye zikatero pa tsikulo adzanena wachita bwino mwana wanga chifukwa akuona mukusenza motani mtanda. Ambuye akudalitseni. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.